Enlever les chimères des réseaux sociaux, énergie dépensée, panneaux solaires qui n'aiment pas l'eau. Un écran cadencé par un sommaire sans cadeau. Vie embouteillée, un frère virtuel qui n'est que faux. Imaginaire parfois amer quand il est bipolaire. Exposition intérimaire d'une grammaire flibustière. Une téléconseillère primaire bien trop quincaillère. Une sorte de RER où les échanges sont éphémères. Une vie simulée pourtant faite de réalité. Écran vide défilé qui rend sa tête occupée. Regard livide hypnotisé qui sous-traite ses pensées. Corps frigide effasé, mort abject une vitalité. Mais alors pourquoi chanter cette petite mort? Condamner, dénoncer l'endroit où sa pensée sort. Constater, creuser que parfois il en ressort des rencontres spontanées d'où peuvent couler des fils d'or. Enfermement lassant tant qu'il fait face à un écran. Enfant effaçant les traces qu'il est dépendant. Ressentant fantasmant les traces de ses pas absents. Jusqu'au temps où il sait prendre un arrobas bien vivant. Une sortie timide dans une vie plus hostile. Amorti frigide d'une empathie plus subtile. Introverti qui se vide de ses parties agoraphiles. Garde une partie sans fil qui détruit ses parts infantiles. Il repense ses souffrances, stressé par ce qu'on pense. Aberrance, effarance, blessé par sa différence. Enfance dérange, persuadé de ses incohérences. Ignorance d'une France habitée d'intolérance. Esprit encore persuadé que tous les mâles s'attrapent. C'est un fort sans humanité qui tire comme au patrape. Un sort qui lui est réservé de créer ses soupapes pour se défendre de sa nature qui n'est qu'un handicap. Elle est là, il est sans voix, respire une dernière fois. Désormais il le faudra décrire le son de sa voix. Définir une aura, un rire dont il se souviendra. Oublier ce qu'il revoit, se suffire de ses bras. Respiration profonde, il en oublierait ses roues. Une tension en lui se fonde, cette fois plus de garde-boue. Une sensation de fond qui le propulse jusqu'au bout. Dans une émotion gironde, face à lui, elle est debout. Elle l'observe, lui sourit, il se réserve, elle n'a pas fui. Perd sa verve, elle s'accroupit, ôte sa minerve et lui dit que son parfum de genièvre est venu jusqu'à lui, qu'elle a été dessinée par un orfèvre en joaillerie. Des regards qui disparaissent autour, il n'y a plus qu'elle. Des mocards qui se rabaissent, il n'en fait même plus querelle. Le gémir ce soir savait s'il retrouve sa part belle. Étendard de liesse qui n'aurait jamais dû être irréel.